Prezidente Repúblika hala'o reuniaun ho Ministériu Integradu, hodi ko'alia kona-ba realiza eventu nasionál no internasionál. Kinta-feira, loron 20 fulan Fevereiru tinan ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay hanesan mós portavós ba reuniaun ne'e, ba jornalista sira hateten, Prezidente Repúblika atu organiza eventu nasionál no internasionál, ho pontu haat hanesan arte kultura, promosaun turizmu, desportu no siénsias teknolojia. No ministru sira ne'ebé envolve iha eventu ne'e hanesan Ministru Desportu, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, enkuantu Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino mak sai koordenadór. Prezidente doutór Ramos Horta konvoka reuniaun ida hamutuk ho Ministériu Integradu, ne'ebé maka liuliu husi membru governu, hahú husi, kompostu husi Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua ho ministru lubuk ida, atu mai rona orientasaun na'in prezidente hanesan patroun ka ema ida ne'ebé maka iha ideia ida brillante tebetebes atu organiza eventu nasionál ho internasionál, eventu ne'ebé maka iha pontu tolu maka importante tebetebes, ida maka arte kultura, ida mak ba promosaun turizmu, ida mak ba siénsia, desportu ho siénsia teknolojia. Parte haat ne'e, ne'e maka ohin orienta, i atu hahú eventu ida-ne'e, sei hala'o hamutuk ho ministériu ne'ebé maka kompostu husi, importante liu maka nesse momento iha Ministru Desportu, Sekretáriu Estadu Arte Kultura, i sé mak lidera komisaun organizasaun ida-ne'e husi Vise-Primeiru-Ministru, Enjeñeiru doutór Assanami. Depois, hamutuk ho xefe Kaza Sivíl, no mós ho adjunta. Ha'u hanesan reprezenta governu, depois de horisehik, liuhusi Konsellu Ministru relata ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ho Konsellu Ministru, hotu-hotu konkorda, sei apoiu másimu, i atu la'o hamutuk ho ministériu sira seluk, hamutuk ho xefe Kaza Sivíl, ho ninia komponente, ho estrutura hamutuk. Ida-ne'e mais ou menus mak ha'u bele hato'o ba ita-boot sira. Fatin depende ida-idak nia atividade. Agora, eventu ne'e hakarak hahú iha Agostu laran. Orsamentu mai husi Office Prezidente nian, mas maibé dada taka dalan ba iha ministériu ida-idak. Maka ne'ebé sira iha ona programa karik ida-ne'e, sei kompila ka tau hamutuk depois atu kompleta malu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.